nyok kita ngarang ondel-ondel nyok. Ondel-ondel ada anaknya boy, anaknya ngigel ter-iteran oi. Mak bapak ondel-ondel ngiping ser, ngarang ke pengantin disunatin ser, goyangnya asik ndut-ndutan dut, inyang ngiping igel-igelan go. Plak aduh plak plak plak, gendangnya ring ditebak, nyang ngiringin nandak pada surak-surak, tangan iseng ngejailin kepala anak ondel-ondel, taruhin puntungan rambut kebakaran anak